neti, un doro baka na a nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Tide na 16 fu mun disi februari. Tide na tu dei wroko. Tide dan ini bigi Krutu-oso fu kondre dan den difrenti DNA-leden taki abra pisi tori COVID-19 san e du nanga a ekonomia fu Sranan. Wantu ten kba a libimakandra e krutu taki sani no e waka na fasi, moni no e meki leki fa den ben meki en fosi a pandemie. Èn den sma ini bigi Krutu-oso fu kondre feni taki efu wi e go so doro, dan abra wantu mun un no kan taki moro taki Sranan abi wan bun ekonomia di e drai tapu san Sranan e produseri. Un mus luku a tori disi moro fini fa wi e go moro fara, bika sma no kan sidon nanga angribere of sondro wroko. Wan bun oplossing mus de fa wi o go moro fara. Efu ete wan leisi kande wan derde golf leki fa den man e taki en ini bakraman tongo kan broko ini Sranan, fa wi o go om nanga a situatie dati. Daarom a de prenspari taki now kba wi e kenki prakseri fa wi o los a situatie disi op fu sorgu taki winsi sortu sani no psa, taki bedrijf kan tan drai, den kan meki den moni èn sorgu taki sma kan tan abi wroko, meki den moni fu sorgu den gezin. Ini a brifi san den man skrifi poti gi den difrenti DNA-leden, dan a de so taki fa un mus kenki prakseri abra a vaccin. Fa suma o kisi a vaccin leki eerste, fa a o wroko, fa a sidon. Ala den sani dati den man skrifi ini wan brifi èn seni go na bigi Krutu-oso fu kondre, pe den man taki abra pisi tori disi. Den DNA-leden wani sabi ook tu fa a campagne o si eruit te wi e taki abra a vaccin. Suma o kisi en leki eerste, leki fa mi ben taki so net. Ma fa a o de, fa a o wroko, omeni a o kost, ala den sani dati den difrenti DNA-leden wani sabi. Bika a de prenspari fu sabi fa wi o go om nanga a situatie disi èn fa a folku o reageri tapu a vaccin di den o kisi fu na ministerie fu Gesontu Afersi. Ini na distrikti Marwina dan un taki nanga a burgervader, a DC fu Marwina, èn drape un taki abra pisi tori fu den grenscontroles. Un sabi taki nanga COVID dati den difrenti grens de tapu fu sma no e kan abra kon makkelijk kon na Sranan, kon nanga kande wan tra sortu vorm fu a COVID-19 siki. A de so dati te nanga so fara dati den man o poti controleposten. Dati na te yu o psa go na wan tra distrikti, dati den man o check suma na yu, sanede yu wani psa go miti wan tra distrikti èn san yu o go du drape. Nanga a heri COVID situatie disi, dan granlanti e proberi voorkom taki a siki disi panya go na tra distrikti pe sma kan raak besmet nanga a siki disi. Un mus de voorzichtig te wi e taki abra a COVID-19 siki. Te nanga so fara dan a COVID management team, den man de geïnformeerd nanga ala sani di e psa te e go abra den difrenti grenzen fu wi. Den sabi taki sma e boro kon tipi a drai fu Fransei uit, ma ook tu fu Guyana, taki den sma e kon du den tori dya na Sranan. Èn un mus de voorzichtig te yu sabi taki wan sma e kmopo na wan presi pe COVID no de onder controle, yu mus seni den sma dati gwe baka, bika a e poti yu libi in gevaar, ma ook tu den sma nanga san yu e moksi. Te wi e taki abra COVID-19, un sabi dati now a e saka pikinso ini Sranan, ma un wani tan hori en so fu un no kan de moro of go baka ini wan lockdown situatie leki fa a ben de wantu wiki di psa. Te nanga so fara dan Sranan kon kisi 1000 vaccins fu a merk AstraZeneca. Te a de so fara dan granlanti o kon na fesi nanga a nyunsu oten sma o kisi a vaccin, nanga suma o kisi a vaccin. A de so taki granlanti abi wan programma di den kari Niet Zomaar een Prikje, dati den man e taki ini bakraman tongo, pe den man e informeri a folku abra a vaccin. Te a de so fara dan un sa sabi suma o kisi a eerste vaccin, nanga suma o kisi a vaccin moro lati ini a yari fu bescherm yu tegen a siki di den kari COVID-19. Te nanga so fara dan granlanti e tan aksi fu wi fu un kibri srefi tegen a takru siki disi, ma ook tu tan weri yu mofo nanga noso tapu, winsi pe yu e go. Te wi e taki abra pistori suïcide, dati wani taki zelfmoord. Sma di e poti anu na densrefi fu puru densrefi uit a libi ini san den de. Difrenti reden de san den sma e luku a pasi dati, ma dati no wani taki dati na a oplossing. Tide wi fu SCVS taki nanga difrenti sma abra a pistori disi. Te a e go abra Sranan, dan Sranan e teki a vierde presi ini a heri regio san abi a moro hei cijfer pe sma e kiri densrefi, of den man e sorgu taki den man, a libi di den man e libi no e go na fasi, daarom den kisi, den luku a optie fu kiri densrefi. Dati a no wan bun sani. Te wan sani e dangra yu, dan a de prenspari taki yu taki nanga wan sma di yu e fertrow. A de so taki te yu e taki, dan yusrefi e si taki safri safri wan oplossing sa kon ini a dungru ini san yu e sidon. A no de so taki oplossing no de. Te yu sidon nanga wan problema, wan sani no e go switi gi, suku wan sma nanga san yu e man taki of san yu e fertrow. Efu yu no abi sma, dan de so taki difrenti datra de san kan yepi yu, e yepi yu ini a proses fu sorgu taki yu e kisi wan oplossing of wan oplossing sa de gi yu fu sorgu taki yu e firi moro bun, yu e firi prisiri fasi. Tide un taki owktu nanga wan yonkuwan mindri unu san ben abi takru prakseri abra a libi. A ben de so taki a sma disi ben wani kiri ensrefi fu taki en so, maar doordat a feni wan sma nanga san a ben kan taki, dan a kenki prakseri. A sma disi taigi unu taki yepi de solanga yu taki. A no yu wawan sidon nanga difrenti problema. Tra sma abi problema owktu, ma a de prenspari taki te yu abi wan problema, dati yu kari wan sma, yu taki nanga wan sma, fu a sma kan yepi gi wantu oplossing. No tan drai drai, un sabi taki son sani no e waka switi owktu nanga a covid pandemie. Ma daarom a de moro prenspari fu yu taki, fu yu luchti yu ati, den sma bo taki, fu yu kan sorgu taki a problema ini san yu sidon kan kisi wan oplossing, èn dati yu no abi fu luku a tra pasi, a dede pasi fa den sma e taki en. Altijd wan sma de di wani yere èn wani arki yu. Un sabi taki Sranan de ini wan pikin ontwikkeling te a e go abra digitalisering. Te wi e taki abra digitalisering, dan wi e taki abra a technologie. Fa un kan seti sani moro bun èn moro esi. Te nanga so fara dan Sranan abi wan sani di den e kari a e-ID kaart, now Sranan abi e-rijbewijs. Ma granlanti de bezig e seti wan wet kon pe a no mu de so fara moro taki Sranan owktu kan abi wan e-paspoort. Wan paspoort di kan gebruiki fu yu go reizen, go na dorosei kondre. Èn nanga a e-paspoort dan o de moro makriki fu yu kan go na Europa, yu no abi fu aksi visum moro. Daarom a regering e wroko go na wan wet, wan conceptwet, fu sorgu taki te a ten doro taki un abi a e-paspoort. Dati wani taki yu no abi fu aksi visum moro fu go na bakraman kondre, of tata kondre leki fa den man e taki en. Daarom regering e wroko now, e taki nanga difrenti bedrijf fu luku fa den man o seti a tori, fa a mus go si eruit. Te nanga so fara un taki nanga a minister fu Inisei Afersi, masra Brontu Somohardjo, a taki Sranan de ini a proses fu tyari kenki kon. Maar a proses disi no sa bunkopu, ma a de voornamelijk taki wi e go ini a trend dati, bika dorosei kondre abi a e-paspoort kaba, ma now wi fu Sranan mus sorgu taki wi e wroko fu seti a pistori disi. Te a de, dan yu no abi fu aksi visum moro. Te a de so fara, dan granlanti o kon nanga moro furu informatie abra a pistori fu a e-paspoort. Un taki kba taki granlanti e krasi den ede te a e go abra a pistori fu a covid pandemie nanga a ekonomia fu Sranan nownow de, un sidon ini wan crisis. Ma a no den na wan e firi en of e taki abra a pistori disi. Owktu den man di abi restaurant, den man di abi nyanpresi. Wantu mun, wantu wiki den man ben tapu, den man soso den man ben kan seri efu sma ben kan go teki en na den, of den sma mus ben seni en go na den sma di bestel a nyanyan sani. Un taki nanga wan masra Robin Roemer, a brada disi taki a horeca sector firi en den afgelopen mun nanga a COVID situatie. Furu fu den mus ben tapu of den mus ben wroko afu èn den lasi bun furu moni. Den no lasi moni wan, ma den lasi owktu wantu sma di ben wroko na den, bika den no man pai den sma moro. Bika ini a heri COVID situatie nanga lockdown, nanga a ten di ben verschil tipa drai, dan furu fu den no ben man opo tapu wan fasi di ben fiti. Èn nanga a heri COVID situatie, dan den brada disi fu a horeca sector nanga den sisa e luku fa den kan go moro fara fu sorgu taki den bedrijf di den man ben opo nanga wan bedoeling fu tyari ontwikkeling kon gi densrefi, ma owktu sorgu taki sma feni wroko. Den man o luku fa den o psa a yari 2021, 2021. Bika efu a COVID situatie go doro, dan furu howpu den no sa abi efu den onderneming o psa a pisiwatra, a sula disi san den mus psa nanga a COVID-19. Daarom a de prenspari taki te yu e go na wan bedrijf, wan restaurant of wan terras, yu mus tan hori yu na den difrenti COVID-19 maatregel di den man poti. Dati a brada disi tyari kon na fesi owktu, bika te yu e go na a restaurant, den man abi den regel. Ma now nanga a COVID situatie, dan granlanti taki we, yu wani opo yu bedrijf, ma dan moro regel o kon fu sorgu taki wi e bescherm a folku, ma wi e bescherm yu owktu leki a bedrijf di mus sorgu taki sma kan geniet, kan nyan san den wani nyan. Daarom a de prenspari fu hori unsrefi na den COVID-19 maatregel fu den bedrijf disi tan opo, èn un kan abi of un kan taki taki den bedrijf dya no dede na fu di COVID de ini Sranan. Seksueel molest. Te wi e taki abra a pisi-tori disi, dan wi e denki van in de meeste gevallen na umasma e miti den sani tapu wrokopresi, pe den e wroko, dan wan manengre e ferferi den, e suku den tapu a wroko. Tide un taki nanga wan misi, en na wan fu den sabidensiman te wi e taki abra pisi-tori, a wetenschap fu den umasma. Un taki tide nanga misi Kirti Algu, en specialisering tapu ini a gebied fu sport, seksueel molest ini a sportgebied. Wan tori kon na fesi taki wan masra di e wroko ini a sportwereld, a man vergrijp na den yongu umasma fu a folku. En daarom a de so taki wi e taki abra pisi-tori disi. A tori disi no mag go, no mag fergiti. Sma mus tan alert te wi e taki abra a pisi seksueel molest. Efu wan sani e psa nanga yu pikin tapu wan presi pe den man e sport, a de prenspari taki yu luku fa a sani e waka. Efu a sma di e train den pikin na wan sma di e wroko bun, èn a sma disi no e vergrijp na yonguwan, den man bo taki en ini bakraman tongo. A de prenspari taki a libi makandra e luku a pisi-tori disi finifini. Bika a e psa ini a veld, en daarom a misi disi e aksi a aandacht fu sma de alert. Sma e let op te yu e seni yu pikin go na wan presi fu a go sporten, dan yu mus sabi nanga suma a de drape, èn fa a sma dati e behandel yu pikin. Bika a de prenspari fu yu bescherm yu pikin, ma owktu a sma pe yu e poti a verantwoordelijkheid fu sorgu taki a sma dati no e go fasifasi yu pikin tapu wan fasi di no fiti. Daarom a de so taki wan pikin bewustwording mus kon abra a onderwerp san den kari seksueel molest in de sport of binnen de sport. A no umasma wawan e ondervind last fu a pisi-tori disi. Owktu manengre, mansma e ondervind last fu a pisi-tori disi. Yu mus opo yu mofo taki te wan problema de of te yu e miti nanga den sani disi, fu yu kan feni yepi, èn sma kan knapu na yu baka fu voorkom dati a e psa nanga tra sma, ma owktu taki a e psa baka nanga yu. Te wan sani no e go bun, dan yu mus taki, yu mus man taki fu sma kan yepi. Dan nanga a nyunsu disi mi kon na kaba. Mi e winsi wan switi neti go moro fara, un tan bun, èn te kon miti tamara baka.